By the grace of God, I probably have many more years to go because I come from a family that enjoys longevity. My father died at 96. I aspire to get there. My people, my people, wahala don follow. My people, make una come hear the latest update. Wetin dey happen right now? The villagers of Yul Edochie, Yul Edochie papa, Papa Pete Edochie, im kinsmen don come outside. Una don hear wetin Papa Pete Edochie don talk for the first time. Una don hear this video. Make if you no listen to am, make una go rewind am. Him don openly talk say him dey in shock. Say how this thing go happen because im kinsmen don come gather meeting for am. Na him come dey open mouth dey talk say he know say he come from a very longevity, wetin dem dey talk that one, longevity, long, a family wey their lifespan dey very long. So him come from that family. Say him papa die at the age of 100 and something. So him ma, he know say him dey aspire and he know say him go reach that age. Say all him pikin dem, he know say dem no put hand for bad thing. Make una hear, because according to wetin dey surface for internet space be say meeting wey the Nteje kinsmen don gather concerning Papa Pete Edochie, my people, na him make this man come outside come dey talk wetin wey he know. Na him make this man come open mouth talk so many things. But before I go talk everything wey he talk, as they put am, make I greet all of una according to una time, location wey I take watch my video. I appreciate all of una. Please make una subscribe, like and share this video. This matter, my people, im dey touch my heart. I'm very, very much down ever since we hear this matter wey the pikin no sick, the pikin head no pain am, nothing no happen to am. All of a sudden, bam, the pikin just waka. This was a mysterious one, but today, my people, this one wey dem bring outside, na im don dey clear so many potholes, so many questions unanswered, because the kinsmen of Nteje don come gather. Oh, my people, una hear wetin dey happen. Una listen, my people. According to wetin dey surface to the internet space, dem say dem come outside come drag Papa Pete Edochie say, we don hear say you grant interview wey you come dey open mouth dey talk say you ma, as a person, as a father, as a grandfather, you know say that pikin go kpai. Then wetin be the thing wey you come do? Na him Pete Edochie come dey talk say no be the way wey the people dey write am, na so wey him talk. Say him come from a family wey dem dey live so long. Say him papa, he kpai at the age of 100 and something. Him ma, he know say him get long years, and him wan know say him pikin dem ma, dem no put hand for any bad thing. Na him the kinsmen don tell am say, we don waka before we come ask you anything. We don do our consultation, because make you remember say this boy wey kpai na also our pikin. We dey here wey May Edochie and Yul Edochie dem marry. We dey here wey all these pikin dem born. We dey here dey see dem grow. So according to wetin dem don tell us, my people, dem say one hand, something dark enter into their family. Something wey na bad person, bad mind, bad hand, darkness enter into their family. My people, dem no call name o. Dem no call name, but according to how dem come put am, the kinsmen, dem tell Papa Pete Edochie say dem dey very surprised say him, as an elder man with so much knowledge and wisdom, he never even do small research concerning wetin happen, the calamity and more, because this thing dey very mysterious. Dem never for once hear or go any burial concerning the Edochies, and now wey dem suppose to hear good news, na bad news, and na a very young pikin wey e still dey live, wey e still dey come outside, wey e still dey explore the world. Say Papa Pete Edochie for don stand up, know wetin dey happen, but why e no accept say this thing no be natural? Because the kinsmen dem don tell am say if he likes it or not, the thing wey dem dey see as their tradition, everything, say dark spirit dey, say the thing no come natural at all. Say e get one back hand, one very dark and black hand wey enter into the family. Because first of all, make Papa Pete Edochie and all im pikin dem come together. All of them wey dem dey wise, dem dey very intelligent, dem know wetin dem dey do, dem know, dem get book, dem get better job. Dem never for one day put their hand into anything bad. Say Papa Pete Edochie suppose to be the first person to sit down think. But that interview wey come outside come talk say he know say im pikin go kpai, as in im grand pikin go kpai. Then Why him come dey talk am without him at least making a little research? Na him Pete Edochie, my people dem, say the man come dey down. The man come dey cry for him kinsmen. Say no be the thing exactly as him talk am. Say him know say na so those people wey dey do interview dey do. Dem dey take wetin wey dem like so that their things go come outside, or maybe people go just read. Say no be like that him talk am. How him go open mouth talk say him know say him pikin go kpai, him grandchild go kpai? Him no fit talk that kind of thing. My people, wahala dey for ground. The thing wey dey inside be say dem don finally realize say Yul Edochie suppose to go for a cleansing spiritually. Na no be only Yul Edochie, according to the kinsman. Say all the Edochies dem get trouble. Say dem get one place wey person don enter put hand, wey the thing na the beginning of a downfall. No be only for Yul, no be only for me pikin dem, but if care is not taken, something more bigger than wetin don happen to me pikin go happen. Na kinsmen dem open mouth talk this one o. According to wetin dem say, dem say Papa Pete Edochie was down. Him come dey comot tears. Una know how this man dey. Very strong man. Him dey hard to come down. Him dey hard to break down. Him come dey comot tears say him don regret so many things wey don happen. Say for one day, he never outside come out openly dey talk am. But now, seeing the events of things are much, him don regret. Say even two nights ago, when this thing recently happened, him and him wife dey for kitchen. As him wife come dey prepare night meal, him come for kitchen, come dey talk to him wife. Say he no know wetin wey him do bad o. If na that person wey him accept for Yul Edochie life, say wetin wey him do, why all this thing go dey happen to him son and na him last born for that matter? My people, the kinsmen don tell Papa Pete say dem dey okay, make physically, make the police dey continue to do im own investigate. But dem, dem go tackle this thing spiritually. Say dem go see the end of it all. Say no be for their village, Nteje, person go come inside their village, wan come paint their village dark, black. Say this thing no go ever happen. Say everybody wey know their village, they know Nteje to be a peaceful village, a village full of intellectuals, a village full of hardworking men and women, a village full of people with wise and very, very great wisdom. This whole matter dey pain everybody. The kinsmen don come outside, come tell Papa Pete Edochie say it's high time him sit up, make him stop to dey go outside dey grant interview. Say wetin dey happen to am? Is he not a traditionalist anymore? It's high time make him take the bulls by the horns. Say all these things dey happen. Say dem no wan blame am because dem know say he no use bad mind do wetin wey him do. Anything wey don happen, but the thing wey dem suppose to do now na to try to avoid make something like this not happen again. Because according to them, if dem no stop that black hand, if dem no stop that person wey don enter into their family, dey destroy, dey scatter, and dey put commotion to the extent of say Pete Edochie im grandson don kpai, dem say more calamity fit come. My people, dem suppose to appease the land. So many things suppose to happen. And na Yul, Papa God, we all know wetin dey happen. Yul na him bring him family into the timeline. Yul na him do make everybody now know say Yul never took a good decision. My people, I dey rest my case here. The kinsmen of Nteje don come outside with their full regalia and with their full decisions. Make una drop una comments, make una like and share, make una do all those things down in the comment section.